Naprawdę dzisiaj miało być ambitnie. Bardzo się starałam, a wyszło jak zwykle. Tematem przewodnim dzisiejszego filmu jest mała syrenka oraz palec. Śliczny papier ryżowy zrobił tutaj robotę. Chciałam coś do tego dodać, co będzie przypominało wodę, co będzie piękne, ambitne, wyrafinowane. Wiecie, taka sztuka przez troszkę większe S. A wyszło tak jak widzicie. Mam nadzieję, że i tak Wam się podoba. Zapraszam na film. Zwykłe pudełko na herbatę. 4 komorami. On się świetnie sprawdza jako szkatułka na przykład na biżuterię. Papiery ryżowe sprzedawane są w zestawach po 6. Każdy obrazek jest piękny, ale syrenka absolutnie skradła moje serce. W tym wypadku wybór papieru ryżowego na górę pudełka był oczywisty, a środek właściwie wszystko jedno, bo każdy następny papier był równie piękny. Boki papieru ryżowego obrywam chyba trochę z przyzwyczajenia, bo przy tej pracy to nie jest do końca potrzebne. Trudne pytanie. Lepiej w pionie czy lepiej w poziomie? Jako szkatułka na biżuterię można to pudełko zagospodarować i tak, i tak. Jeżeli będziecie mieli ochotę zrobić coś podobnego, ale w pionie, to koniecznie się pochwalcie swoim rozwiązaniem na naszej grupie na Facebooku. Nazywa się Inspirello i Przyjaciele. Papier ryżowy po prostu przyklejam klejem do decoupage. Coś z wierzchu, coś od środka, a teraz po wyschnięciu lakieruję lakierem akrylowym matowym. A teraz zapraszam na szumnie nazywany proces twórczy. To jest gesso, ale pasta, czyli bardzo gęste. I miałam taki pomysł, żeby nałożyć to gesso cieniutko, a potem palcem zrobić falę. Na żywo zupełnie mi się to nie podobało, ale jak tutaj oglądam w kamerze, to nie było aż tak źle. Najpierw próbowałam palcem, potem szkatułką. Teraz drugie podejście. To samo, tylko z lekko barwionym gesso. Gdy go nie barwiłam, te fale były bardziej widoczne, ale teraz kolor jak gdyby zaburza odbiór całości i fale stały się niewidoczne. Kombinuję jak koń pod górę. Trochę to trwało. Widzicie całość na olbrzymim przyspieszeniu i tylko jakieś kawałki z tego, co męczyłam. Ostatecznie okazało się, że efekt najprostszy jest najlepszy. Nie wiem, czy jednocześnie jest najładniejszy, ale generalnie pomyślałam, że tak uda mi się na pewno osiągnąć efekt, jaki oczekuję. A te fale, nie byłam pewna, jak one ostatecznie wyjdą. Miałam wrażenie, że one są po prostu za płaskie, że to gesso mi siada, nie mogę go tak wysoko zbudować, jakbym chciała. Musiałabym próbować inną pastą, albo może gipsem, więc odpuściłam i jak widzicie, całe pudełko przemalowuję palcem. Gesso, czy primer jak kto woli, jest barwiony na tej tacce, której przedtem robiłam próby. Jest on rozprowadzany i mieszany z farbą. Nakładam po kawałeczku, tak żeby te kolory się ze sobą fajnie mieszały. Dół jest troszkę bardziej kontrastowy. Po prostu więcej dodaję czystego białego gesso. Gesso to pojemniczek 100 ml. Zużyłam na to pudełko 1/3 tego pojemnika. Nie czekałam na wyschnięcie gesso. Przygotowałam sobie takie małe półperełki i zaczęłam je przyklejać jeszcze do mokrego preparatu. Czy to był dobry pomysł? I tak, i nie, ponieważ oczywiście one się świetnie trzymają, ale trzeba uważać, żeby niechcący tego gesso sobie jeszcze nie porozmazywać. I myślę, że lepiej by było, gdybym poczekała i po prostu je przykleiła jakimkolwiek klejem, gdy wszystko już będzie suche. Natomiast osadzenie dużej perły w mokrym gesso było jak najbardziej ok. Środek pudełka oraz przegródki przemaluję lazurem. Połączyłam lazur zielony i niebieski. Dlaczego lazurem? Z lenistwa, naprawdę z lenistwa, ponieważ gdy pomaluję środek herbaciarki farbą i te przegródki też, to często mam duży problem, żeby to wszystko do kupy złożyć, bo te przegródki nie chcą mi wchodzić do środka, po prostu przez farbę robią się trochę za grube, a gdy maluję wszystko lazurem, to składam całość bez problemu. Lazur ma niesłychanie mocną pigmentację. Kolor wydawał mi się za ostry, więc troszkę go przybieliłam i dopiero całość złożyłam. Proszę bardzo, po wyschnięciu wszystko można złożyć bez problemu. Pudełeczko właściwie jest już gotowe. No teraz tylko pytanie, jakie dodatki i czy w ogóle je robić? Oczywiście to zależy od Was. Ja lubię coś dodać, bo zawsze wydaje mi się, że praca wygląda nieco ciekawiej. Ta cieniutka mgiełka, którą przyklejałam pod muszelkami, to po prostu gaza apteczna.
Wszystko przyklejam klejem na gorąco i jeżeli gdzieś go dam za dużo i on mi wyłazi, to ja po prostu ten wyłażący klej posypuję brokatem. Wygląda to bardzo ładnie i nie szpeci. A to jest lakier błyszczący 3D. Użyję go na dwa sposoby. Po pierwsze, troszkę nim rozcieram po falach i posypuję pięknym, błyszczącym brokatem, ale na sam koniec nabłyszczam perłę, żeby miała śliczny efekt 3D. I ostatecznie moje romantyczne pudełko z syrenką prezentuje się tak. Uwaga, będzie pytanie, jak oceniacie efekt artystycznego palca? Hit czy kit? Koniecznie napiszcie w komentarzu. No cóż, miało być ambitnie, a jest jak zwykle, czyli mega łatwo. Jak zwykle zapraszam na naszą grupę na Facebooku do Inspirello i Przyjaciele. Wszystkie produkty, których użyłam w filmie, macie w opisie wideo. Tam są linki, wystarczy kliknąć, możecie kupić i zrobić coś podobnego, coś identycznego albo zupełnie po swojemu. Tak pudełeczko wygląda przy moim sztucznym oświetleniu w maleńkiej pracowni, a za chwilę zdjęcia w świetle dziennym i to naprawdę dużo lepiej wygląda. Ściskam, pozdrawiam, do zobaczenia w następną niedzielę.